Path mi luny ŋa bä. Malɛ, malɛ. Malɛ ni ti naath. Malɛ walɛ kɛ wi̱ni dhɛy. Malɛ kɛ cäŋ kä 12 kä pay wäliɛn ruɔ̱n 2025. Cɛ jiɔ malɛ yɛn ni ti naath. Ɛn malɛ, malɛ, malɛ. Thank you very much. Cɛ bi raar. Cɛ thil tam mɛn di bi cɛ go̱r pan di bi raar lakin cɛ thil tam. Tɛmɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ cɛ ben kä yɛ kɛ cäŋ walɛ mɛ. Kɛ wi̱ni dhɛy. Kɛ cäŋ kä 12 kä pay wäliɛn ruɔ̱n 2025. Malɛ, malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Ji̱ ram mi ci ben ɔ lɔc tɛth ji̱. Ɛn thank you very much. Ca ruac mi gɔaa ɣän bä wä rɛy riɛn ikä. Kɛ ɣän thilɛ music. Ni mi kuay tuɔk Light TV cien music cien go̱r. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɔc tɛth yɛ. Banɛ rɔ̱dan cɔp lɛ ram kɛl ci benɛ. Kä mal gua̱thnikun diaal, ji̱ ram ɛ thiaŋ ji̱, ji̱ ram ɛ run guaŋ ji̱, ji̱ ram ɛ cäŋ dɛɛr ji̱, ji̱ ram ɛ ti̱i̱ ni̱n ɔ. Yɔ mi ci ker bi video mɛ bi jek kä bi mi lat thi̱n bi liŋ. Thank you. Ey, malɛ. Malɛ kuäär, malɛ, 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 malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you, thank you, thank you. Thank you, gat gɛ. Thank you, thank you, ci lɔc tɛth. Gɔaa. Mi ci ker kiɛ mi ken tɔ̱ɔ̱c bi video mɛ bi liŋ. Ɛn dämuɔr rɛy col. Thank you very much. Bä tok banɛ rɔ cɔp lɛɛr ni da̱ŋ diɔ̱k ti ci beni ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Malɛ, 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 malɛ. Mi nhiam ruac bɔ cärɛ mi cɛ ŋua̱a̱ŋ kä kɔn. Kɛ ɣöö canɛ rɔ tuɔk luäk. Kɛ ɣöö guɛcni ni riɛk naan ni kɔn. Ti tha̱a̱ŋ diɛn la rɛɛ ni yɛ cie bi̱i̱ kɛn ma gäthɛ kɛ rɛɛk ba rɛɛ ni yɛ dɛɛr ba nɛn ni yɛ kac ni kui̱ mi. Tëë nɛy ti latdɛ ɣöö nɛnɛ kɔn canɛ mat ruacnɛ thiecnɛ rɔ kä min moc kɔn kɛ riɛk kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Raan moc rɔɔdɛ ma gäthɛ bɛ ŋuɔ̱k ni yɛ dɛɛr nɛ bɛ kac kui̱c. Banɛ kulɛ wä ni ɛn cieŋ gɔ̱a̱ri. Wec Nuäärä mi di̱i̱t. Bia wä ni mi ciaarɛ liŋ yɛn kä rɔɔdun. Kɛ ɣöö pɛn pɛn ɛmɛ mɛ tɛɛ kɔnɛ. Bi wä kec raar kɛ bɛɛr mi ci wä ci bi̱i̱t wä ŋuɔk gua̱a̱m ci wä ŋuɔk thi̱n bi riŋ jɛ rɛy wec. Hey, a ba liŋ, a ba liŋ, a ba lat, a ba lat, a ba lat. A bia nɛn. Bɛ wänɛ wanɛ mɛ, bɛ wänɛ wanɛ mɛ. Kiir Mayardit kɛnɛ. Ben nyiɛnɛ piny ala wä cɛ cuɔ̱ŋ dup. Cɛ jut ja̱a̱n mëë caŋ ëëdan ëë cuɔ̱ŋ dup ëë cam na. A gɔ̱a̱l kɛ ni jɛ. Ɛ kumɛ. Cuarɛ bär a thor ni jɛ ba jɛ kä ji̱ da̱wec. La Kiir Mayardit la ya beny piny ni cuŋä dee duɔ̱p. Bi wä kac kɛ kacdu raw raw thɔŋ mi. Thil ɛ min wi̱i̱ lat ta̱a̱du cä rɔ lot ji̱. Aŋuäni ɣöö mi ciɛ lar i̱ cä Nuääri lo̱k di ŋuɔ̱k ni jɛ Kiir Mayardit riɛw ji̱ ɣän ɛ mi wa li̱w bä li̱w kɛɛl ji̱, mi wa tëk bä tëk kɛɛl ji̱. Mi wi̱i̱ go̱o̱r biɛ wä jek rɛy ŋukä. Kä ci na kac raar thi̱n wän. Te na go̱o̱r ni wän. Te na ko̱o̱r Kiir Mayardit wän. Kɛn cä nyaat ni Bol Mel. Te na ko̱o̱r kɛ senior Nuäär wee wun wän. Ci thɔn na liɛŋ lɛ wä kɔɔr. Nyiey na kɛn wän. Ɛmɛ bi wä lat ɔ, mɛ bi leny ni min ca lat ɔ, ɛ nɛy tëë wal tëë ci thiay. Tëë ca juɔc raar. Kɛ buɔ̱m, kɛ lo̱k, kɛ tiɛɛl. Mɛ bi wä lat ɔ, mɛ bikɛ bɛl ɔ, min indi. No, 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 no. Thilɛ jɛ. Min dee lar. Kɔn ci kɔn bia dɔl wä nɛnɛ mi ci lia̱a̱ ben ni kɔn. Mi ca wä kɛ cieŋa. Lar wä. Ɛŋu ba ku lath thin ɔ kɛ lat kɛnɛ. Cuɛ diw mɛ ci wi̱i̱di yua yɔl ni ɣöö cɛ i̱ bi jek bɛ jek. My friend kä my brother, kä father kä mother kä sister. Cuɛ wi̱i̱di yua i̱ cuɛ diw ɣöö cɛ i̱ bi jek bɛ jek. Kɛ ɣöö mi jɛn duŋ Nuäärä pi̱c thilɛ mi dɔ̱diɛn. Whether ɛ yäŋ cikɛ yɔt mɛ puɔ̱nydu kä cäŋ cikɛ gɛr mɛ lɛpdu. A ciɛ gɛr yɛ wä rɔc ɛ thok ja̱a̱n ca yɛ päl. Ba yi̱k näk kɛ ɣöö ji̱ Nuäär. Ɛ jɛn mi ci kɔn duɔɔr a liŋ mi tëë mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Ci bä peer ciɛ dit. Kä ci bä peer ciɛ mi la miŋ la ja wɛt kɛ nɛnɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ lär yɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ liŋ bɛ kulɛ wä liɛŋ kɛ ɣöö ci puɔ̱nyni tuac. Ciɛ jɛn naan bi naŋ. I̱ kɛ ɣöö bi jaa laar i̱ mi ci Nuäär mi jiääk la̱t. Cien kɛ bi support. Bä knock down kɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mi bä wä jek. Kiɛ ɣän loser thil mi bä wä jek. Cien Nuäär nhɔk. Well, ruac mɛ mɛ lat jɛ mɛ wec gua̱a̱r. Cien com ni na. Cɛ lo̱k ni cieŋ ëë tuɔɔk kɛ jɛ. Jɛn gua̱a̱ ëë jek ɣöö bä mi lo̱k thi̱n bä jek. Ɛn mɛ bä kulɛ ruacɛ. Thil ram bä kueth. Duuni ɣöö ji̱ ram ɛmɔ. Mëë ci tëë pan ŋäcɛ ka̱m raar. A cikä ŋɔk, a cikä ŋɔak ni piny. Cäŋ lɛl cieŋ rɛy lɔɔkä. Cu rɔ lar ɣöö ji̱ luaak. Ci ji̱n different. Kɛ ɣöö wec guur. A cäŋ ca la näk ni guru kiɛ cäŋ ca la näk ni bo̱o̱th kä ji̱ ram mi kul guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Ciɛ dee kueth i̱ wec ɛmɛ bä liɛl ɛ ja na̱kɛ. Liɛl wec, liɛl muɔ̱ɔ̱n. Gaat dinɛ. Kä lɛn lɔɔkä. Kä ciɛ nyɛ duel dinɛ. Ciɛ dee kueth i̱ bä liɛlun ba thar a gɔ̱r ala jaŋ kä ba wi̱r a gɔ̱r ala jaŋ. Bi nɛy kɛ jiök ɛn Kiir Mayardit bɛ kɛ nööŋ kä gɛn cip ni tɔ̱ ba liɛlun ben ŋɔth. Ci lua̱a̱n lɔa in dap kɛ rɛy lɔɔkä mi naan muul lal naan cɛ dee la. A cäŋ ŋäcɛ jɛ nɛy tin ci duɔɔr lat tekɛ kɛ duer. Ciɛ min te wut tɔŋ liɛɛk kɛnɛ dhubat in kɔ̱kiɛn ca ŋa̱c i̱ thi̱n kɛn kɛ duer. Kɛ ɣöö ciɛ kɛn bi bɛ lac tɔ kä ciɛ ji̱n ciɛ kɛn bi liɛl yɛn bɛ ŋɔth tɔ. Gat lɔɔkä, ɛ tuɔɔk lɔɔkä, kɛ pi̱w lɔɔkä, ɛ yaŋ lɔɔkä, ɛ ti̱i̱c lɔɔkä, ɛ jiɔm lɔɔkä, ɛ ŋu lɔɔkä, ɛ anything rɛy lɔɔkä. Bi liɛl ɛ ŋɔth kɛɛliw. Kä mi ku ruac mɔ la lat. Kä cɔal kɛ ji̱n i̱ gat yiëël. Luni wee ji̱n ci pul tɛt. Kɔaadu min kuɔnyɛ ji̱ thi̱n ciɛ tɛt. Ciɛ tɛt ala wä ba la̱th ni ji̱ thi̱n nɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lo̱k ji̱n. Ji̱n kärɔadu. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te piny. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te kä America. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te kä Canada. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te kä Europe. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te kä Australia. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te kä China. Ca lo̱k ɛ lɔa mi te rɛy jalamni. A ɣöö ci ni mi cieen ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk. Mi ciekɛ duŋ 92 cɛ rɔ dee nyɔk ɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Mëë cukɛ jiɛn näkdiɛn ŋɛ rɔ kɛn ŋɛ rɔɔdiɛn. Cukɛ ri̱t ni rɔɔdiɛn nɛ ciɛ mi la yaŋ jiɔk ɛ ri̱t rɔ rɛy ker. Cuk ri̱t cuk nyɔk rɔ ri̱t jaŋ. Kä tɔ̱tkɛ mi tɛc kɛ rɔɔdiɛn. Ci tëëkɛ dee cieŋ jaak. I̱ kɛnɛ dee nyuɔr. Ruac ci lat dee walɛ kɛnɛ ruac i̱ dan i̱ näk na rɔ kɛ jɛ mëë näk kɛ kɔaŋ beny piɛny kɛnɛ ma nyel kueth. Kɛ wut ëë kulɛ jiɛɛn ni jɛn ɛ bar rɔɔdɛ. Mëë kualɛ bɛ näk dup. Ɛn i̱ jɛn yuay mɔ jɛn i̱ nak kɛ jɛ thi̱n. Dämaar kä mäthdä. Kä wut Nuäärä mi ciek ŋa ɛ Rɛɛ Col. Wec guur ciɛ ji̱n dee rɛ kuɛ dhɔk bi liɛl ɛŋɔth. Dee lɛ ŋuänä ni rɛy col. Dee wee ji̱ ka̱ny a wee kui̱c ŋɔak. Ɛ cɛ la wee nɛ dee ciɛ wee Nuäär. Lakin kui̱c ni ŋɔak ɛ jɛn kuɛth wee kuɛth ɛ lɔw bi lɔw lac. Di bä liɛl yɛn näk. Ji̱n gat lɔɔkä mi kua riɛmdu lɛ cak rɛy lɔɔkä kä dap kɛ guur rɛy lɔɔkä. Kä ca ilɛ ruet ɛmuɔɔr rɛy lɔɔkä kä ca ji̱ dap rɛy lɔɔkä. Kä ni ca ji̱ gat rɛy lɔɔkä. Kä yiëë kɛ yiëë lɔɔkä. Kä cu riɛl lar bi liɛl lɔɔkä bi ɛ ŋɔth. Bi liɛl yɛn bök kɛ gɛn cip. I̱ yɔ mi ci kulɛ thuk di kulɛ wä thi̱n kiɛ di riɛl rɛk gua̱t mi rɛk yɛ thi̱n. Mɛthdä ba lari. Wec guur. Ɛ lɛn ni ca i̱ dap thi̱n. Ji̱n di ji̱ keny di̱t kɛ kueth. Diɔ ɛ lɔa wee kui̱c rɛy ji̱ keny. Ɛn min bɛ la̱r i̱ min bɛ ŋäraar wala kä lany. Bä kɔr kulɛ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn tin guɛcä ɣöö bä lat. Please. Ci ciöt mi yala gat yiëër ciɛ yar complete. At all. Ciöt mi cɔal gat yiëër. Ni ɛn puɔ̱ny ni ɛn nyɛ yiëër la man ŋut ɛn ŋa̱a̱du ci car ni ɛn puɔ̱ny ciöt ɛdɛ. Believe me or not. Puɔ̱ny ni ɛn nyɛ yiëër la man ŋut ɛn ci yar puɔ̱ny ciöt ɛdɛ. Kɛ ɣöö wec lɔl ɛnaan tëë ti ŋuan ti ŋa̱thkɛ yɛ kɛ. Jɛn ɛ kuɛ rɔl ɛ ŋok. A bɛ lar bä te dup bä te kä border. Ti ri ja̱ŋ cuɔr ti ri ja̱ŋ buɔɔr nɛ mɛ jäpɛ. Ci ka jiök diaal wä thi̱n. La wä ni ji̱ Pibor kä Wani. Ɛ kɛn la wä tɔ. Ɛn ni mi cɛ wä ŋak ni ji̱n thɔŋ mɔ. Kä ci rom wä ji̱ ko̱r ben cikɛ na ka̱m wut kiɛ ca mut kap. Kɛ wut ca dualɛ mɛ ciɛ wecda mɔ cä lɛ ben ja̱l ɛ gua̱a̱mɛ mi cak a dhɔr mi lot ni watdɛ. Kä Pibor bɛ wä ja̱l kɛɛl kɛ watdɛ mëë wi̱i̱ gui̱l. Ci Gaa-jiök Kiɛɛr ci kɛn cop thi̱n. Pɛrɛ ɣöö kui̱ Gaa-jaak kui̱c ɛmɛ kɛ ci ɛn ja̱a̱ni kɛn ja̱l a bä buɔt rɔ. Mi tëë nɛy ti joc wiee dee ka ci ɛn cany. Dee ka ji̱ thia̱a̱cak. Ɛ kɛn dee cop tɔ̱ gua̱a̱k köör ci ciɛ riŋ. Dee kɛn wiee juɔc kɛ 2 day dee ko̱r jäkɛ yɛ thɔk. Kɛnɛ thiäŋ bar. Mi ciɛ waw mi yɛ ŋa̱ wi̱i̱ kiɛ dee wä thi̱n. Kɛ ciɛ rɔa dee wä thi̱n. Kɛ thiäŋ. Kɛ jɛn wi̱c päm kɛɛliw jɛl na wa mɛy thi̱n. Ama wun lɛ raar rɔɔdɛ amɔ ji̱ mi dee cany thi̱n ɔ nɛɛkiɛn. Wec guur mi cat ji̱ thi̱n kä yak lapdu thi̱n. Dit ti ci tëë kɔn di kɛ lat. A cäŋ ci la math ni ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. A cäŋ ci math ni ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn ci math ɔ. Kɛ ɣöö nɛy ruac ji̱ ci ruac jɛ la ɣöö ji̱n ruac ji̱ la ɣöö yɛn naar ɔ. A ji̱ kua̱l a riet ɣän wut ji̱ keny. Tuny Nyaŋ Gat Kal cɛ kac raar mëëdan. Ɛ diɛw ɛ cɛ raan näk kiɛ cɛ na moc bo̱o̱t. Kɛ macdɛ cɛ kac rɛc. Mëë cɛ kac rɛc cɛ ŋu lɛl mëë yɛ wä nyɔk ɛ dek kɛ ɣöö ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ci na wä thi̱n ɣöö tëë mi wëë lël na. Iyɔ mi ci ben bɛ ji̱ welcome mi ci nyuur. Friday bɛ ji̱ ŋɔk. Bia thuk ni bä ŋäc yɛn diaal yɛ gua̱a̱mä kä bä yɛ bɛ lɛl kurum. Mëë Tuny Nyaŋ ɛ kui̱c ɛ wee tiɛthɛ ɛn ɛ kulɛ riŋ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci Tuny Nyaŋ rɔ nyɔk a ba̱r ci ri̱ŋ da̱a̱n. Mëë ca mut ëë di̱i̱t ëë da̱a̱n mëë ca ka̱p mëë ya ka̱p lɔ. So ci ŋu tuɔɔk. Ca Tuut Nyaŋ ca bɛ lɛl ɛ kueer bi nɔmɔ. Cɛ ko̱r jɛ bɛ tɛr. Dɔ̱ŋ cɛ yio̱w wä jek ɛn ɛn te mi cɛ wi̱cdɛ nyɔk ɛ carɛ. Cɛ min jiääk in jiääk in jiääk in jiääk in jiääk in jiääk cɛ ku car. Min ci wi̱cdɛ dee ca dhɔriɛn cɛ ni mɛ ci latdɛ. Mɛ ci mun lɔal ci kuɛth kɛ jɛ mɛ. Kɛnɛ ji̱kɛ ti ni te thi̱n. Cɛ plan use kɛ ɣöö mac cɛ ni bi luɔc, cɛ ni bi ba̱ny Nuääri, cɛ ni bi ba̱ny ji̱ IO. Cɛ diɛ lat kɛ ji̱ Wuror. Ji̱ kum ti kɔn ti rɔ̱diɛn tɛt piny. Cɛ diɛ lat kɛ ɣöö mac derɛ naŋ bia wä moc kɛ yio̱w. Kuɛ mɛr car ala ji̱n kärɔa kiɛ ba car ram mi dɔ̱diɛn gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö mi dun mi ŋuɔ̱k kɛ ɣöö mac ɛmɔ cieŋ ëëdan ëë ci jiäpɛ mëë ca mëë thil pek. Cɛ wä yɔ̱t ni Gawäär. Cɛ ben yɔ̱t ni kam Lɔw Kiɛɛr kɛnɛ Lɔw Raar. Cɛ wä ni kä Nyandiŋ. Ala ɣöö cɛ Lɔw go̱l a ɣöö mun Lɔw kä di̱tdɛ. Ɛ jɛn mac i̱ kui̱ ilɛ luäk ɛ mac inan jɛn ɛ luäk gaat kɛnɛ dɔŋ. Kɛ ɣɔk jɛn ɛ luäk na. A walɛ mi la Tuut Nyaŋ ɛ bɛ naŋ ɛ bɛ nuŋ jaŋ. Min di kulɛ support thi̱n ŋu. Lun ɣöö Tuut Nyaŋ ɛ pɛlɛ lak yio̱w. Guic ɛ guɛc ɛ mëë diri lat pan. Diri nɛy ti gɔw ti ŋäc ji̱ dhɔrun. Kɛ ɣöö ji̱n gat wec mi dap wi̱c kä ŋa̱c kɛ puɔ̱nydu kä ŋa̱c kɛ ciötdu kä ŋa̱c kɛ guur. Diri nɛ diɔ̱k kiɛ nɛ ŋuan ti ŋäc ji̱. Ti wuni ti lɛl di̱t ni kɛn kä ji̱. Bikɛ yɔt ɣä ci dee yɔt ni ri̱c ni kukä. Ciɛ mi tëë wut tɔŋ liɛ di̱t i̱ puɔn go̱o̱r kä raan. Dee riɛ yɔt ɣä. Dee riɛ kulɛ jiɔ kuäär. Ɛŋu ci ben ɔ mi näk kɔn ɔ. I̱ tëë kɛ IO. I̱ kɛn ɛ Kitgwang. Deri thok i̱ thuɔ̱k mi ya̱ thok kacä. Deri ɛ jäkä jɛ. Deri thok kacä. Deri ɛ jäkä jɛ. Deri ran diɛn. Mi yɛ dhol dhɔrun kɔn yɛ kac raan i̱ te kä Padiŋ. Deri gat kɛ tun ciɛk deri ɛ yɔt kä. Deri bol deri ɛ yɔt kä. Di kɛ jiɔk gar iŋu tɛr kɛ mɔ mɛ cɛ liŋɔ tɛk Kitgwang kɛnɛ IO ti nyieny. Rɛy lɔkä. Ɛ IO mith kä Kitgwang mith. Dee nyɔk a lätdi. Di ŋuandiɛn nyɔk a mat. Di dhiecdiɛn nyɔk a mat. Mɔmɔ dee a ŋuaŋ deri clarification mi gɔaa deri ɔ jɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca la la̱t ni jɛ dhɔr dɔ̱diɛn. Duŋ la̱t kɛ yɛ Gaajiok. Kɛnɛ Ji̱käny. Di̱t wä. Thil ram mi dee thiec, thil ram biɛ wä la̱tdä. Mi kuay la̱t ni dhɔr naan dap ji̱ thi̱n. Ɛ jɛ näk naar thi̱n ɔ. Thurbil naan ni min guic jiɛ ya Gatgur. Thurbil naan ca jek kä thilɛ jɛ kä Kiir. Ɛ jɛn dee bapɛ mëë la liŋi mi lɛ ja̱ŋ a cɔl tëëkɛ mi cal Rajil Denka ɛ jɛn naan. Kä dee bapɛ naan ca luäŋ. Ca luäŋ kɛ RPG. Ɛ cäŋ mɛ wa tëë dɔ RPG mi ca nööŋ ɛ tämɛ dee ɛ kuɛt dee ɛ wä mar kä ruaadɛ cɛ dee mar puɔ̱nyni cɛ dee wuth. A dee lɛ kui̱ny ni mac jɛ naan in duac kɛ kä wec yɔl i̱ Ukraine. RPG in di̱i̱t in naan in yɛ lɛk. Min thil ca ŋäc wi̱ni kä ca ŋäc wi̱ni. Tharɛ cä rɛ wi̱dɛ kä wi̱dɛ cä rɛ tharɛ. Dɔ̱ŋ jɛ dee lɛ luäŋ. Mac inan ɛ powerful rɛy lɔkä. Kɛnɛ mi naan in te kä köpɛ ɛ powerful. Kɛ mi naan in te, min te dhɔrun kä Laŋken ɛ powerful. Kɛ naŋ diɔ̱k mi ca kɛ mat kɛɛl. Thilɛ mi dee kɔn joc rɛy lɔkä. Puɔ̱nydɛ riey nhial kɛ mac inan in cɔal i̱ doc ka̱n te wi̱i̱dɛ näkɛ jɛ. Thil ram mi ci thiec ci wä pek ɣöö ciɛ liŋ ci na nyieny. Ciɛ nɛy ciɛ ram kɛl ëë ca näk ciɛ wä lar ɛ nɛy da̱a̱r rɛw. Ɛn dhabit ɛ naŋ ko̱r ɛ wä mac käp. Ɛ jɛn ca bär puɔ̱ny nɔ. Ɛ gat rɔ dɔ̱diɛn ɛ dhabit mɛ mɛ ca bɛ näk ɛ ca näk gua̱a̱k ko̱o̱r lɛl bɛ näk ni jɛ ko̱o̱r ɛ kɛn nɛy tin dee kulɛ wä dee ko̱o̱r dee joc ɛ kɛn ca bɛ näk. A lɛ ɣöö näk kɛ jɛ nyin da̱a̱ wi̱c ti wän. Ci jɛn. Mi dee ku la̱ri gat rɔ yal i̱ Bol ɛmɛ mëë ri̱i̱r wec. Nikɛ peth tëë ci wä. Kɛnɛ gat kɛ Tul Ciɛk ɛmɛ mɛ ci rɔɔd nyɔk yam kɔɔrɛ kɛ Tuny Nyaŋ Gat Kal. Cäŋ ca raan näk ca dee tim a lar ji̱. Kɛ ɣöö gaa lɔk ri kɔn kual juɔc raar kɛnɛ män rɛy pi̱i̱ni. Min go̱o̱r kɛnɛ. Go̱o̱r kɛnɛ ɣöö ba bɛl nɛɛni ti kɔn bɛl ni tɔt ni ci ciɛk rɛy lɔɔkä ci rɔɔd moc jo̱ŋni mi gun kun tɔt ni mɛ di̱i̱t lip kac ŋuäk ɛmɛ ba kɛ ben kɔm. Gat mi ŋäc jɛ thil mi yɛ luäŋ aläni bɛ kɛ naŋ. Jɛn ɛ latkɛ. Kä tëk ɛmɔ mi ku kɔl ɛ tëk ɛ jɛ. Ɛ lar kɔn ɛ kɔn Nuääri. Bi Nuääran bɛ ku la ŋu. Ɛn gat guur ba lari. Ci bɛl kɛ bel mi di̱i̱t. Kään I don't care. Kɛ ɣöö biɛ lar nɛnɛ rɛy col i̱ bɛl ɛŋä kɛ ɣöö wut ji̱ käny. No. Ɛ mi te kɔn kɛɛl ɛ te kɔn ɛ kädɛdɛ. Mi guɛc ji̱ puɔl puɔ̱nydu ciɛ cat nyieny ni pan. Ciɛ ni päl wä. Dee kɔn nyieny nikɛ puɔ̱ny teni kɔn. Kä mi ti̱i̱ kä US wanɛ mɛ. Dee kɔn nyieny ni puɔ̱ny teni kɔn. Kɛ mëë ci lat ca ja lat kɛ wut mi ca dap wi̱c. La ja no̱o̱ŋ la ja lat wut mi no̱o̱ŋ ni jɛ kɛ dieny ca dap ni gua̱a̱r ma dap wec thi̱n ba kun no̱o̱ŋ wi̱c. Ba wee gat wec a jɛ la ja lat ɔ gat mi dap kɛ wi̱c mi ca no̱o̱ŋ dee wec kɛ dieny. Cɛ ruac ci lat cɛ dee lat. For example, la lat ji̱n ɛmɛ. Ya dämandan. Cieŋ ɛ cie liŋ yɛ tuɔɔk kä Nathɛr a wa bi na ro̱o̱d yɛ näk. Ci ruacdä mëë yɛ lat kä TV gua̱a̱mɛ cie liŋ. Ciɛ ɣöö nänä kɛnɛ cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ bi na nyieny kä Nathɛr. I̱ ba governor, commissioner i̱ ba woc kä ba governor i̱ ca kuany i̱ ba lo̱k. Dee waŋ rat nyoth a bä rier kɛ tetdä dee thiec dee kam ni rat. Believe me or not. Dee rier kɛ tetdä waŋdɛ a bä thiec dee kam ni rat. Kä kɛn nɛy ti lar ɛ bi na rɔɔd yɛn ɛ kä Nathɛr. Wut ëë cɔal i̱ Gatluak Yɛn ëë ca wä nööŋ kɛ buɔ̱m. Ëë bɛ wut yɔ̱a̱ Gatluak Lɛw ëë ba bɛ woc kɛ jɛ. Ɛ jɛ la̱t ëë la la̱t kɛ dee wec. Kä ɣöö cɛ lar ɣän gat wec. Mi ken cieŋ dee ben cɛ raan dee woc buɔ̱m. Mi woc yɛn ɛ wuɔc jɛ ram mi dɔ̱ŋ cieen ca bi woc ɣä. Yes. Ma ram mi dɔ̱diɛn mi ciɛ go̱o̱r bɛ ruac inɛ cɛ ku ruac ca Gatluak Yɛn ca thank you ɛ nɛy diaal ca jiö thank you Gatluak Lɛw. Mi gulɛ tuɔɔp wec ɛm buɔt dɔ̱ŋ tuɔɔp kɛ duŋ wur mi yal i̱ thok col. Kɛ guic jɛ pi̱c dɔ̱ŋ dee thok col däk ɛ ben mat. Kɛnɛ kɛc ŋut dee bɛ woc. Mi ciɛ lar nɔ thank you. Ɛ jɛ riɛl ɛ gat wec a lar. Ci duundä kɛc raar kueth i̱ mun lual kä kueth i̱ pua̱ny nɛy tin cieŋ mun lual. Kä ji̱n i̱ cɔal i̱ gat yiëël. Ɛn täämɛ mi la yiël a gɛ̈thkɛ ba gɛ̈th jɔɔkdun ɛnɛ ɛlɔ̱ŋ. Ba gɛ̈th jɔɔkdun ɛlɔ̱ŋ wä yiëlɛ ba gɛ̈th. Ba gɛ̈th ɛ bi dɔ̱ŋ i̱ ca̱rɛ. Liŋ a gɔaa. Puɔ̱ny yiëlädɛ min cɔal i̱ gat yiëël kɛ jɛ. Ba gɛth, ba gɛth, ba gɛth, ba gɛth bi duɔth mi puɔ̱ny ca̱rädɛ jɛn bi duɔth ɔ. Ci ji̱n bia gat yiëël ɛn mɔ. Kɛ ɣöö gat yiëël mi kuɛth mun lual. Kä kuɛth nɛy tin cieŋ mun lual. Ci ruac mi gɔaa ci language. Cäŋ ca näk ni dämuɔɔr ciɛ dee lar in lɔw bä liɛl yɛ näk. I̱ bäkɛ näk a bakä wä nöŋ gin cip bä liɛl yɛn mɛn ja nak kɛ gin diaal kɛ nyɛ gani. Criminal i̱. Ay wee jɛ kula criminal i̱. Kä lo̱k ni wee naŋ kɛ mudiɛ raar mudiɛ ni mi luäk kɛ rɔ kɛ jɛ. Ci Tuny Nyaŋ ciɛ jɛn dee rɔ kɔak kɛ jɛ ɣɔɔ. Kä wut jäŋä. I̱ köö ba kul wä nhɔk. Ni ɛ jɛn cɛ dee puɔ̱c. Ɛ mut dee di̱i̱t ëëdan ëë ca ka̱p. Cɛ kui̱dɛ la̱t in thurbil nan. Ci lɔ kui̱dɛ la̱t puɔ̱nyni jɛn kärɔadɛ cɛ kui̱dɛ la̱t. So ci dee wä kuɛth ni general public. Ɛn lɔw raar ɛnan kɛ nɛy di kul te thi̱n ɔ. A puɔ̱ny lɔ̱ŋ gön kärɔɔdiɛn. Ani dee kɛn tekɛ 1 million with something. I̱ yɔw mo̱o̱r wä thi̱n. Dee kɛn 2 million kiɛ 3 million dee kɛn a gäk. Bikɛ kuɛth ji̱. Kɛ lɛpdu mi mi̱th kɛ ji̱ kä ruac kɛ ji̱ kä dap kɛ ji̱ rɛy lɔkä. Gɔaa ni raan dhɔarädiɛn kɛ ɣöö dee lɔ kueth. But you are loser. A ji̱ loser kɛ ɣöö di ci Tuny Nyaŋ cɛ rialikä a duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ bɛ mac nuŋ bɛ rɔ wä kɔak kɛ mac kä ja̱a̱ŋ. Ci nɛy tin yiɛn mun lual ci kɛn lar ɣöö ca macda ca naŋ. Unless ca nɛy thuk in nɛ kɔn diaal. Ci kɛn dunia luɔc jɔk. Ɛn ni ku liɛl lɔɔk ŋɔth kä kumɛ lɛl mɔ kuëë lɛl ku jiɛɛn kɛ ciɛ lar ba thar gɔr ala jaŋ ba wi̱du gɔr ala jaŋ. Bi gɛn ci bi no̱o̱ŋ bi Bol Mel bi jiɔ wä nɛnɛ näk kɛ kɛn diaal näk yɛl kɛ li̱w. Kɛ ɣöö criminal i̱ lɔw mi yɛ kɛn criminal i̱. Mi kɛ criminal i̱ ŋäc jiɛ pic kä kɛn cal tɔ. You are criminal. Mi ŋäc yɛ lɔ wä criminal i̱ kɛ kɛn cal tɔ. Ci dee lɛ kuɛth ni kɛ bi wä lar wä yɛ ŋuc ci cɛ lɔk ŋuc a bɛc ni. A jɛn ta̱a̱ tɛ̈ lɔw nɔmɔ a jɛn tɛ̈ ŋämä ka kä jɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ka. So jɛn dee lar inɔ ci ruacdä thuɔ̱k inɔ. Ŋäc yɛ min cien ciötdu use kɛ jɛ. Ta̱a̱ mi tɔt mi luɔthä. Duuni ɣöö mɛ tɔt ɛmɔ cɛ ruacdɛ päl kɛ jɛ. Kä Lɔw kɛ Nuääri. Thil ram thi wat kä Lɔw. Kä Ji̱käny. Kiɛ Gaa-jiök. Thil ram thil wat thi̱n. Dɔ̱ŋ ca Nyawaydɛ kuën, dɔ̱ŋ ca Muɔlɛn kuën thi̱n, dɔ̱ŋ ca Ŋulɛl thi̱n, kɛn diaal luni ɣöö gaatkiɛn thi̱n rɛy Lɔkä gua̱nan. Kä ci ɣän wurɛ mɛ mi guic i̱ cɔal i̱ rɛy colɛ. A cäŋ ci a yɛ mëë ina nyieeny kɛ Lɔw ka̱n ɛmɛ kueth. Ko̱ ŋa̱c gɔaa ci ben mi näk na a cäŋ ëëdan. Thilɛ ɣöö mun Ji̱käny, thilɛ ɣöö mun Lual, duundɛ ɣöö ci na nyieny. Ɛ duany kɛn däman kɛn ɛ nyieny. Ci na bi lɛ kueth ni rɔ. Mi cɛ wä raar bi naar näk, ba rɔ näk. Mi ca päl yɛ mëë ya päl, ci na jal kɛɛl ɛ tääm. Simple like that. But min ci lat, cɛ bi ŋuan ruëëc wi̱i̱ nɛɛni ti ŋuan kä Gaa Lɔkä, kä cɛ bi ruëëc wi̱i̱ nɛɛni ti ŋuan kä Nuääri, kä cɛ bi ruëëc wi̱i̱ nɛɛni ti ŋuan kä Ji̱käny. Wut ëë cä nɛn ëë ci ben kä lac ni mëë di wi̱cdɛ kɛ kum car. Ci wi̱cdɛ moc kum kuac in car nan. Ɛn mi cä nɛn lɛ ciötda bä, mi kanɛ nɛn lɛ ciötda ruec kɛ ɣän tëë mi lo̱o̱kä jɛ. Jɛn wi̱cdɛ ja̱ŋ kɛnɛ lɔcdɛ kɛ lɛpdɛ mi ruac kɛ jɛ. Cɛ tharɛ kulɛ ben nyuɔth i̱ lɔa, ciɛ lɔa. Cɛ nyɔk ɛ nɛn ɛ duŋ kɔŋ pan. Latdɛ bɛl la kaŋ ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n thar jial i̱ ŋu ci rɔɔdu nyuth, ŋu ci rɔɔdu nyuth ɛ kua̱l ɔkɔ. Gua̱a̱r ruac kɔaŋ thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ mɛ gaat i̱ tiani. Ɛn ɣöö kɔaŋ i̱ cio̱w ri mi nani mi cɔal i̱ thar jial i̱ ca ŋa̱c mɛ gaat i̱ nyin tiani. Kä kɛn kɔaŋ lɔɔk pa̱nykiɛn. Ɛŋu cikɛ bä kɛ kɔaŋ ɔ bi kɛn kɔaŋ jiök i̱ ben ri nɛmɛ tëë mi la lat kɛ cäŋ ɛmɛ, kɛ cäŋ ɛmɛ. Cäŋ la lɔr ji̱ di ben thi̱n. Rɛwdɛ duŋ Kitgwang ɛmɛ kɛnɛ duŋ IO. Bɛ ti ŋuan dhɔran bɛ kɛ yar. Ciɛ pan ji̱n gat guri mi di̱i̱t. Kä gal yiëër. Ruac ji̱ ɣöö nɛnɛ I̱ ca Gatwec Duel i̱ ca wä näk a yɔɔk a i̱ ca Gatwec Duel wä näk. Gatwec Duel tëëk thieri. Tuuc Nyaŋ cɔl ɛ Gatwec Duel. Ca cɔl ɛ Gatwec Duel. Gatwec Duel dee wä näk ni ɣä köthi ni kä Rɔbɛk. Ala wee cɛ buɔdɔr, cɛ buɔdɔr, cɛ bɛl, cɛ Kiir ŋok kä kubri. Tiɛɛni ni kui̱, tiɛɛni ni kui̱ nɔ. Ɛ köthi kula buɔdɔr. Kɛ ɣöö Rɔbɛk bi kuc jiɛɛn ala wä duun wä kä Madɛn. A Bar Ja̱ŋ kɛnɛ Bar Kat bi wä Madɛn. Cur wi̱i̱ ni kɛ mer. I̱ ca Gatwec Duel i̱ ca jak i̱ ca jak nak jɛ lɔw. Ca Gatwec Duel wä nak. Gatwec Mel yɛn a wä bɛ jiɛn bɛ wä kä Kiir. Aŋu ken ni wä. Kɛ mëë dan ɛ cua yɛn raar, cua yɛn raar wä nɛn ɛ banɛ Kiir wä yɔn mac. Ca pak mäni walɛ. Mi cɛ lɛ wä nyuur gua̱a̱r mi nyuur thi̱n. Bi yɛn ɛ lo̱ŋ ram ci thiay bi yɛn wä raan ki̱t gua̱a̱m. Ɛn ɛ ram mi ci rɔɔdɛ wä cɛ lar cɛ ɣa̱c wä lo̱k bi yɛn wä raan ki̱t gua̱a̱m mi lɔa. Ni ji̱n dee riek guic wä ji̱ thuɔ̱k ci lät. Wut inan bɛ ŋɔaŋ bi Kuoth ɛ ka̱m mi wandɛ bä jek kä cow mi lat kɛ dhol lɔɔkä. Ko ciötdɛ mi cɛ nɛn lɛ ciötdɛ a bä. Ko ca cɔl pi̱c ni kɛ ciöt ja̱a̱ni ciɛ ciöt Nuäärä ciötdɛ ca cɔl. Kä ciɛ thok liŋ li̱nh bä. That's a different culture mi ca lɛ wä cɔlɛ wa cɛ rɔɔdɛ wä cɔl thi̱n ɔ. So jɛn dee la ri̱n ɛmɔ gat ci guɔ̱r. Min ci la̱t in kuëëth mun lual kɛ jɛ kä kuëëth nɛy ti cieŋ mun lual kɛ jɛ kä kuëëth i̱ general Lɔw diaal. Kɔaadu ciɛ tɛt. Ci kɔaadu tɛt. Ba wakni ji̱ thi̱n ni kɛ yɛt bi wä thi̱n. Am dhim lay ci thilɛ mi dɔ̱ŋ i̱ ba lar go̱l lä kɛ kui̱du. Mi jɛ lat ciɛ kɔn lat mëëdan. Last year ɛ pay wä ciɛ kɔn lat mëë ci kɔn kuëth kuëth mi di̱i̱t la wä kuëth Lɔw diaal. Dee i̱ ku lɛ nhɔk di. Mëë ci tuɔɔk mëë kueth Lɔw wä jɛ, I don't know kuɛy. Cur kueth kueth mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Tëë nɛy di̱t lɛl kuc dee wec laar ɛ cikɛ gaat wec kɛ nɛy tɔ. Bäkɛ go̱l lɔ dhaar lany kɛ ɛn la diɛl yɛn ɔ. Ɛ tɛn ja̱a̱ŋ ni dee wec leny kɛn ji̱. Kɔn nɛy diaal ɛ kɔn ni te kä Ciɛ Nyalɛm. Cikɛ dieth Nyalɛm ŋä diaal. Tha̱a̱ŋdiɛn ɛ gaat Nyieth, tha̱a̱ŋdiɛn ɛ gaat Malën, tha̱a̱ŋdiɛn ɛ gaat Närä, tha̱a̱ŋdiɛn Dämanthuni. Tɛn ci kɛn leny. Kä ji̱n i̱ ji̱n diɛl Ciɛ Nyalɛm. Kä wuth ini mi jiee kueny rɛy Ciɛ Nyalɛm. You are done. Cä thuɔk ji̱ mɛ rɛwdɛ mi dee nyɔk mat kɔɔr. Ala wut mi cɔal i̱ Luny Can cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ Nathɛr i̱ yɔ̱ŋdɛ cɛ rɔ ɣɔk. Cɛ tuar mi jiääk cɛ kulɛ kɛt. Ëë ni wa̱a̱rɛ kɛ kuany Lual Thuan riɛk raan ɛ yɔny yɔny. Cɛ wä cuɔ̱ŋ ni thaarɛ a kuany Lual Thuan a wuu i̱ rul mi lac na wi̱c. Riek Machar cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ cuarɛ na päl ɣöö kueth kɛ ŋä kueth kɛ. Kɛ ɣän mi ka̱n ɛ kueth ɛ ca wä liŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kueth ni la jiäki. Mi cië wulɛ kueth ɛ kueth bɛ bɛc bɛc i̱ ja̱a̱ŋ wä liŋ ba wa̱a̱ i̱ wa̱a̱ ram mɔ ram mi gɔaa lo̱k Riek Machar ba i̱ moc kɛ yio̱w. Bi kuɛn jek ɛŋä kueth kɛ gaari palɛ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat yiëël in dɔ̱diɛn. Kiɛ gat ciëny i̱ biɛl in dɔ̱diɛn. Min cɔal i̱ Buŋ Jak. Tuny Nyaŋ mɛ lɛl ɛ kac raar ɛ walɛ. Jiök ɛ Riek Machar kac ni raar. Kä Lɔw di la ji̱ IO. Mi ci kɛn jiɛɛn ala ɣöö kɛn macdiɛn nööŋɛ. Jiökɛ Riek Machar wiaa nyieenyɛ kɛ ji̱ Kitgwang. Kɛ Riek Machar jaŋ thiec. Guic jiɛ ruac ɛ ci lat pan ɛ thuɔ̱k ɛ pi̱c. Iŋu ŋu näk ɛ Riek Machar, iŋu ŋu näk ɛ Riek Machar, iŋu ŋu näk ɛ Riek Machar. Kä ji̱ ram mëë ci näk jani. Ɛ Riek Machar ɛ ku näk, ji̱ ram mëë ci näk. Rɛy Lɔɔkä, kiɛ rɛy Bentiɛw, kiɛ rɛy Lɛr, kiɛ kɛ Bul, kiɛ kɛ Jakɛy, kiɛ kɛ Lääk, kiɛ kɛ Nyuŋ. Ɛŋa ram mëë ci ku näk? Mi ci Riek Machar, mi ɛ na ku näk. Ji̱n ram mëë ci näk jani. Kɛ Riek Machar mi näk nath ca wut. Kɛ dɔ̱ŋ näk ni ji̱ dueeri. Ca ram mi thil duer cɛ dee näk. Kä luk jiaak mi guic yɛ ci Riek Machar dee näk. Kɛ waŋ kɛl kɛ Riek Machar. Luk jiaak näk rɔ jɛn kärɔadɛ. Kɛ mëëdan ɛ jɛn ɛ gɔ̱r. Lɔw tin ba ruac wec. Cɛ lar i̱ Kiir Mayardit i̱ ca bi woc. Ba woc ɛ la wee ci li̱w ni jɛn. Cieŋ ɛ jɔc kɛ Riek Machar raar. Ken luk jiaak kɛn ɛ kac raar. Cɛ rɛ lɛl ɛ la wee. Cɛ duɔth cu kɛn kumɛdiɛn dɔ̱diɛn cu kɛn ku lɔ jɔɔny kɛn ɛ Nyandeŋ kɛ pakin. Cieŋ ɛ ci Kiir ku lar i̱ bi na wä lɔw, bi na wä nyieny kɛ lɔw. A ca ko̱ tok bä mëë ci luk ɛ kulɛ gak. I̱ Kiir mi ciën ɛmɛ ciɛ dee kɔ la̱t. Ci nɛ kɔ cikɛ dee wä näk cuɛ kulɛ jiök i̱ ji̱n mëë ji̱n lɔ a ɣɔɔ mëë juɔc yɛ Riek Machar raar ŋu ki̱n wä kɛɛl kɛ Riek Machar mëë ji̱n Nuäär. Ɛn i̱ jɛn ɛ li̱w kɛ luk kɛ heart attack. Kɛ ɣöö cɛ rɔ guic cɛ rɔ dhɔl. Kä lenyɛ Kiir kuɛ Kiir dobolu ni kɛ rɛɛw. Ɛ puɔ̱nyni luk jɔak kuɛ Kiir dobolu ni kɛ rɛɛw kiɛ ni kɛ diɔ̱k. Kɛ ŋi̱th. What happened? Ɛn i̱ ci luk li̱w. Ci wee näkɛ Riek Machar. Lori ni jɛ. Jɛn wee ji̱n thil mi ŋäcɛ. La ja lar i̱ bi na nyieny i̱ Kitgwang i̱ kɛnɛ IO i̱ cikɛ nyieny Kitgwang kɛnɛ IO kɛ Nuääri. Ɛn guɛc jɛ la ɣöö nɛnɛ gua̱n nan la na rɔɔdiɛn näk thi̱n dɔɔr kä Southern Sudan. Kä war zone. Kin mi wä thi̱n. Liŋ in di jɛ a cäŋ ɛ ko̱r jäpä kä mi la tɛ̈rkɛ kä kööbɛ kin mi wä thi̱n. Mi ci wä thi̱n, ci wä thi̱n ci yɛ da̱a̱ lat di bi na rɔɔdiɛn näk. A ci ŋa̱k ŋa̱k näk. A ŋa̱k ŋa̱k ya ŋa̱k näk. A ya ŋot a yɔ̱ŋ Riek Machar na, Riek Machar yɛ na nyuɔ̱th mi jiäk. Kui̱ci ni ɣöö mi jiääk puɔmdɛ ɛ di̱t ŋu. Min puɔm mi jiääk ɛ di̱t ŋu bi na rɔɔdiɛn kun näk kɛ jɛ kui̱ci ni. Gat wec duel nhɔk jɛ. Gat wec duel ti jɛ nhɔk. Just simple lɔ ruac ni ji̱n kä ɣöö gat wec duel i̱ lɔa. Riek Machar cɛ gat wec duel lo̱k kä gat wec duel cɛ Riek Machar lo̱k. Ti riet ëë yɛ lar cieŋ ëëdan ya Riek Machar yɛn. Ɛŋa ciɛ lar ɔ? Ji̱n dee riɛ lar. Ma jäl ni kɛ lɔ mum. Ëë ca lar ɔ Ŋundɛŋ ɛ kɛn yɛn ɛn jäl kɛ lɔ mum. Thilɛ mi nɛn yɛn ɛ nhiamdun. Guic ji̱n i̱ duun bi wä kuac ni jɛ biɛ la thokdu. Simple. Gat wec duel cieŋ ëë cɛ bä raar kä Wuluny kɛn ma bo̱o̱th dhol. Ɛn ɣöö Wuluny kɛn ni gua̱a̱ gat wec bä wä gua̱a̱du. Gat wec banɛ woc mi lo̱k ɛ bi kɔn näk. Ciɛ liŋ ɛ ruac mɔ walɛ ken yɛ liŋ. Ɛ jɛn ni kualɛ näk nɛy di 20. Nɛy di a yiɛn. Ɛ 20 kiɛ 40. Cu Wuluny cuɛ ben käm ni na, cuɛ na disarm, cuɛ ɣɔw cuac kä jiɛl. Cuɛ gat wec duel jiö ci woc. Lo̱k jɛ walɛ nhɔk jɛ by force. Mëë a gat Machar yɔl kä wut ɛmɛ wut ɛ ja nakni. Cɛ ruac kɛ jalabni. Wut i̱ yɔl i̱ Buran cɛ jiɔath ma wut di̱i̱r mɔ ba nyiäk. Gat i̱ da̱a̱r rɛw cikɛ thiac. Please. Ɛn täämɛ yɔ̱ŋ ni kɛ kä bikɛ jiök ɣöö gua̱n di̱t i̱ cɛ moc kɛ juɔ̱c thukir. Ba naŋ duel wal ba kulɛ wä luɔc jɔk. Ci jɛn ɛ cup gat wec kɛ jɛ kä Katum. Bä ni dee jal a puɔ̱nydɛ ca ben ŋɔ̱a̱r ram ɛmɛ. Li̱wä kɛ juɔ̱c thukir a naŋ duel wal ɛn täämɛ. Jɛn ɛ naŋ gat duel kä Katum kɛ jɛ. Ji̱n dee riɛl ɛ. Gueeni kä America guamɛ kui̱ci ni ɛmɛ nan tëk in tëk kɛ gat duel thɔŋ mi di̱i̱t ŋu. Ni ɛn täämɛ ci gat duel ci puɔ̱nydɛ peerɛ. Thilɛ kɛ problem kɛnɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn ɛ kuëc yɛl ɛ jiök cieŋ ɛ ran wëë ruac ni Clubhouse in ɣöö nɛnɛ ram mi dɔl tok i̱ ca Riɛk Macar yɛn ɛ dɔ̱r ɛ stupid ɛ bilik. Amäni Riɛk Macar bä the same ka̱a̱cni tëë la ka̱a̱ckɛ. A jɛn ëë lar ɣöö gat wec duël ram mi lar ɛ nɛnɛ a nak kɛ wä luny a dɔ̱r kä bilit kä Ethiopia. Ɛ family. Okay, mi ran wä li̱w kɛ crossfire, that's fine. Ca raan dee näk ɛ teny ɛ guɛc kɛ jɛ. No. Cɛ dee tuɔɔk. So mi dee lari Buɔ̱ŋ Jak. Kam lɔɔkä kɛnɛ ji̱ käny. Ɛ cäŋ bikɛ rɔ nyɔk ɛ ko̱r bɔ. Ba mi ci Kuoth ɛ rialikä ciɛ ko̱r ɛ ji̱ nyieny kɛ na ci na bi nyieny kɛ jɛ kɛ thokdun. Kam ku cieŋ kä dɔk baar kɛ Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈. Ɛ wä ni kä nyuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ lääk kɛ jakic. Cikɛ bi nyieny kɛ lɔw kɛ duun kɛ ga̱a̱ wäär. I̱ ca ŋak näk kɛ ŋak, ca ŋak näk kɛ ŋak, ca ŋak näk kɛ ŋak, ca ŋak näk kɛ ŋak. Lɛr la kɔn dil guec. Language ji̱ ruac kɛ ji̱ mi lat ikɛ. Kɛnɛ ŋi̱eth min bä kɛ raar thi̱n kɛ li̱eŋ ba liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba liŋ ɛ lɔw di cie muɔɔrä kä ba liŋ ɛ nuääri diaal kä ŋuan. Lɛr la kɔn rial ikä bi mi kui̱c i̱ biɛ lat wut i̱ cɔa ca yut ma nyaaŋ. Dee Riɛk Macar kulɛ näk i̱di. Ca yut na juɔc ɛ na kɔŋgɔ ɛ Riɛk Macar mëë luuc jɔk cɛ jiö ji̱n ɔ. Ti̱i̱ kɛ a i̱ bi lɛt ci bi cop. Amäni wut ɛmɛ mɛ yal i̱ puur diɛ ɛ ci wä li̱w. Ca jiök ci bi cop i̱ wä rɛy kal jɛ wä wut ɛ bal wä ka̱m raar rɛy kal gɔaa di wa li̱w dup. Ci ca yut ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca wut ɛ di̱i̱t bä yi cop ɛ thiɛk cɛ wä rɛy kal. Ca Riɛk Macar joc cɛ cop kä Kɔŋgɔ cɛ rɔw nyɔk jiɛɛn cɛ ben kä Katum. Ca yot jek tëë thi̱n alay. Ca jäkä ticket ca kööt ca naŋ Katum. Mëë ca naŋ Katum ci ŋut tuɔɔk a ka riɛk ni yɛn. Cɛ i̱ pi luɛn cɛ i̱ pi luɛn lat mɛ cɛ wä nyɔk jek. Ca wä jiökni jɛ jɛn ji̱ ram mi kɔrɔɔr rɔ lot pa̱nyɛ ɣöö di Riɛk Macar wä ji̱. Ɛn täämɛ ku wä ka di̱th bi rɔɔdu a lɛnu. Kɔaŋ ëë kual a ka̱m kɛ ca yut ma nyaŋ Riɛk Macar kuec ri jek rɛy ŋu bä jekɛ jɛ kä Katum. Kiɛ jekɛ jɛ kä Jubɛ. Kiɛ kɔaŋ mi la wa jekɛ ni kä Kɔŋgɔ. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱c kɛn te kɛɛl thi̱n kɛn that time. Mëë ci na wä nyiëëny kɛ 16, ca Riɛk Macar ru joc, ci Riɛk Macar jiök wä rɛy kal. Kɛ ɣöö ci ciök na dhuc ci bä kä ji̱n ci ciök thiɛk, kä ji̱n ci tekɛ sukär mi di̱t wä rɛy. Ci Riɛk Macar wä jal yɛ wä luny jɔk, yɛ wä Ethiopia yɛ jiɛɛn yɛ wä. Cɛ lɛ wä ni duel wal ni kä South Africa. Cuɛ rɔ kul wä nyɔk luny jɔk, cuɛ kul ben kä Sudan. Cuɛ gat ma nyaŋ kulɛ ben moc kɛ ticket, cuɛ gat ma nyaŋ cua kulɛ kööt, cua kulɛ naŋ. Cua wä nyuɔ̱ɔ̱r ala wä kuäär tëë tɔt dee jäkä jɛ lam ni cuɛ gat ma nyaŋ moc thi̱n. Cuɛ gat ma nyaŋ cuɛ rɔ wä nyɔk wä tup jɛn kɛ rɔɔdɛ, cuɛ ben wä lak ni ka Addis Ababa, yɛ wä lar wä cä gua̱a̱r Riɛk Macar yɛ ka̱n. Ciɛ lat i̱ lɛl kɛ duet tuut duet kä Katum. Mi li̱w kɛ kɔaŋ mi la ka̱m kɛ jɛ kɔn a ben math kɛ yio̱w ria ka̱m ɛ Riɛk Macar. Mi kɔak näk ɔ. Kä mi näk ɛ wee ci thukɛri cɛ di̱t puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö dee rɔ pa̱l piny gua̱a̱th kɛl. Dee tuɔm kɛ tuɔm la tuɔm kɛ Gatduel. Dee wee wä piny, dee wee wä piny. Kɛ ɣöö jɛn ca ram mi di̱t. Thilɛ Riɛk Macar mi näk ɛ kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri cuarɛ baŋ mi jiääk cuarɛ jak create mi ci rɔ dee lot mi dee raan wä wäthäku. Ci ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Duɔ̱ŋ Jak dee ji̱ wäthäku nɛmɛ. A dee jiök ɛ gua̱a̱th ëë cikɛ nyuur thi̱n kɛnɛ Gat Macar ëë la mëë la wut ɛ Mamuc ɛ kɔaŋ thi̱n i̱ wi̱ni. Dee riɛl ɛ. A dee riɛl lat, dee riɛl lat. Wuni cuarɛ ruac mi jiääk cuarɛ jak kuɔk thi̱n mi ci rɔɔdɛ lot. I̱ kä yɛn i̱ yɛn Nuääri. Yɛn Nuääri rɔ bä yɛn i̱. Buŋ Jak mi rɔɔdu diɛl guic, guic rɔ ji̱n kä ruaadu. Wer kä mi rɔ duel kä ben ro̱o̱m bi rɔ wä guic. Ruac ci lat ɔ ruac jiäk, ci ruac mi gɔam mi raan a lat. Ji̱n mi ji̱n kuäär na näk. But ci dee näk ni nɛy diaal kɛ tak ciëmɛ näk Kiir gat, näk ɛ ciek, näk ɛ wut mi di̱i̱t, näk ɛ yaŋ, cueth ɛ duel. Luɛŋ ɛ pi̱w, luɛŋ ɛ mun. Ciɛ jɛ näk di näk na, di näk ni ji̱ dueeri ram ci duel lät, di riɛp ɛ näk, ciɛ jac. Biɛ bɛ näk nhiam nath kä from nhiam nɛɛni diaal a ba ŋa̱c i̱ ŋak nak kɛ jɛ kɛ do̱r ɛmɛ mɛ cɛ la̱t. Riek Machar leny ji̱, Riek Machar gaatkɛ, a ben dee kɛ nyiekɛ, leny kɛn i̱. Leny kɛn i̱ kɛ ŋi̱th. Ŋi̱th ɛ di̱i̱n wä ŋi̱th ɛ gɔ̱a̱r, leny kɛn i̱ ji̱n puɔ̱nydu. Ëë ca ŋaŋ näk Riek Machar, ca ŋaŋ näk Riek Machar. A jɛ ruacdu ni kä all years ti ruac kɛ ji̱ tɔ. Ëë Riek Machar la na näk kɔn ca ruac ca näk ɔ. Riek Machar dee na wä näk a ca wä näk a sijin. Kuël ku ruac ni jɛn kɛ talpun. Kiɛ wä wiee lɛl ŋu. Kiɛ kuël na näk di. Tui Nyaŋ Gat Kaal jiök Riek Machar. Kac ni raar nak ni bäkɛ. Ya jama ci ruac gɔaa ruac mɔ, ruac mɔ a jɛ ruac dhɔl la kɔn ja̱a̱ŋ. Kɛ la wa bi raar ɛ duŋ dhɔaarun biɛ bɛ lat ya̱a̱ny ya̱a̱ny raar ɛ la mi thil luɔt. Ja̱a̱ŋ yɛn thilɛ dueer lät kɛn kɛ ni puɔ̱ny ni Kiir thilɛ dueer lät ɛ kä mɛ jɛn ŋäc kɔn ɛ jɛn näk na. Ɛŋu ci ja̱a̱ŋ ɛ lat ɔ. Riek Machar thil ram cɛ näk a tɔɔk. Kä yɛn mi lɛ yɛn a lar ɔ näk na Riek Machar cieŋ ŋäcdan ɛ ca Riek Machar juɔc raar. Ɛŋu lɛl yɛn Nuääri ni kä dee wuk käp ɛ ja̱ŋ ni dee aŋot. Ɛŋu wec yɛn a go̱r. Dee ja̱ŋ ku ben dee ben te lumdun mɛn täämɛ. Tin lat yɛn kɛ te dee na rɔɔd independent kɛ kɛ lɛ yɛn ka päl bia wä lan ti jiäk ti bi wä nöön wrong way. Bol Mel ni cia ja̱ŋ nɛn kɛ jɛ mëë ja̱ŋ bi raar kɛ jɛ ni kɛ Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday pan. Kɛn nyier ja̱a̱ni diaal kulu thilɛ wä Bor thilɛ wä Barkadhal. Mëë cikɛ bi raar kɛ ji̱ tëëdi täämɛ ci yɛn nɛn tëëdi. Kɛ ɣöö Bol Mel go̱o̱r ɣöö näk ɛ gaat rɛy ciëëni kɛ mac. Kɛ buk ni mëë cɛ wä buk a wi̱i̱l cɛ lɔ ja̱a̱ni diaal cɛ lo̱k. I̱ kɛ nɛ nhial dɛŋ nhial. Cuäärɛ kɛn wundɛ ɛn cikɛ nɛn cikɛ bɛ raar ni kän täämɛ ciɛ liŋ ci ŋu tuɔɔk. What happened? Ɛn ca wä käm ni jɛ dhɔrɔ kɛ buɔ̱m. Ca dee jɛ kɛ liw ya ce̱tɛdu. Kä ca woc gua̱th lätni kɛ dee kɔn ca kɛ shut down. Ɛ täämɛ ɣän bɛ ku lip ni ɣöö ba naŋ kä Blue House. A jɛn plan ni la lat kɛ na bia rɔ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ guic inɛ mɛ lat Nuäärä kä lät Bol Mel ɛ. Cɛ Bol Mel cɛ ku cum ni dhɔran na. A cɛ ku bok ni a wi̱i̱lä wa. Kuanɛ nyuɔthɛ. Bol Mel right now ca woc lät. Ka̱n ni naŋ ni jɛ kä Blue House. Ca dec dee mi gaŋɛ ɛmɛni yokɛ nɛɛdɛ yokɛ nɛ a naŋ. Ca naŋ ni kä J1. Ca ji̱ Tiger in ji̱ Jamuth ca kɛ luɔc jɔk. Ca luɔc gua̱thnikiɛn. Cɛ duɔth a dee yɛn kɛ rɔɔdɛ. Di wi̱i̱ ɣöö nɛnɛ la jal lar i̱ ci Riek Machar i̱ cɛ na näk tiëm bɛ ka̱mi. Okay, Riek Machar mëë jɛ näk na a walɛ nyieny ni Gatwec Duel kɛnɛ Riek Machar. Ɛŋu Bol Mel nööŋ thi̱n ɔ? Kɛ ɣöö Nuääri kɛn kärɔ̱ kɛn nyienykɔ rɛy lɔɔkä kä Pieri. Ɛŋu wä ja̱ŋ nööŋ ɔ? Wuni yuarɛ cuŋ ciök rɛw. Ciök ɛmɛ ja̱a̱n ciök ɛmɛ rɛy Nuäärä. Ɛ cäŋ ɛ jɛn Gaac-Nyaŋ. Ëë jɛn ɛ bak rɔɔdɛ dɛɛr. Bi camdɛ wä gua̱a̱r nöŋ. Bi cuecdɛ wä gua̱a̱r tuɔɔdɛ wanɛk. Diɛwɛ jɛ nɛ ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ käk inänä cɛ rɔ kär däär lon ɣöö dee tëk. Ma dee gua̱c jɛ lia̱a̱dɛ ni ɛ gua̱a̱mɔ thilɛ gua̱a̱, thilɛ gua̱a̱ tuɔt mi dee bom wi̱c jek thi̱n. Kä thilɛ nöŋ mi dee rɛ ri̱ŋ ɛ wëë go̱o̱r dee wä jek thi̱n. Excuse me. Luni wä ruac mɔ ciɛ ruac gɔaa. Ji̱n Buɔ̱ŋ Jak la ɛ ŋɔl ɛ rɔm ɛ thok duun lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n kui̱ci tin ca lat dɔɔr kui̱kɛ cikɛ ŋäc. Duŋ ŋäc kɛ walɛ di rɔm ni lɔw kɛ tëëdun ɛ. Ɛn ɛmɛ ca lat rɛy lɔk ɔ mi pɛy kɛ yio̱w dee yio̱w ŋɔl ɛ pɛn. Kɛ ɣöö ci lɔw rɔɔdiɛn luäk kɛ ko̱r. Kɛn jiäpɛ kɛ displace kä kɛn ja̱a̱ŋ kɛ displace. Ɛn ɛmɛ ci happen rɛy lɔkä mi duac kɛ yio̱w di yio̱w ŋɔl cup kɛ nhiam ni ji̱n ka lɔkä mi thuɔ̱k thuɔ̱k. Ci dee wa lat ni ɣöö ci ŋak kä cɛ na näk kä ci ŋak na näk. Ɛ yɛ kɛ Riek Machar ŋa̱r kɔn ŋa̱r na ŋa̱r cɛ ŋu lɛl. Tëë luaakdun yɛ wädäk. Ciɛ ruac mi gɔaa nɔ. So ɛn dee bɛ raar kɛ yɛn gat da̱a̱r rɛw. Diɔ̱ɔ̱kdun ɛ Galuk. Galuk cieŋ ëëdan ëë tɛɛr ɛ ko̱n Nathir. Ci dee yɔ̱ŋ ni ji̱n ɛ lo̱ i̱ pil ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c. Liŋni ɣöö wiaa thi̱n jiɛɛny, wiaa thi̱n jiɛɛny. Wal bi duŋ lɔɔk copɛ. Ci lar ɣöö dhalɛ ji̱ kɛ lat. Kui̱ci lat ni latdɛ. Kuɛn cieen ëë ji̱ keny ni cum ni kɛ lia̱a̱ kɛn ka jiök. Kɛ ɣöö wal cɛ ku thuɔɔk ni thuk duëëlu. Cu lar ɣöö dhal latdɛ ji̱. A walɛ ci rɔ nyɔk ɛ ben raar kɛnɛ pan. Ala wee ci nyuuth bɛɛr mi naan bɛɛr ca ŋäc bɛɛr Southern Sudan kä ca ŋäc bɛɛr America kä ca ŋäc bɛɛr ŋa̱a̱ni. Kuɛ jɛ bɛɛr naan mi lotdɛ. Bɛɛr in tekɛ kuɛli da̱ŋ wäl kɛl. Ɛ bɛɛr wi̱c mu bɛɛr nan. Kä symbol ni ku Sudan, ni ku Junub Sudan lɛ nyuuth thi̱n. Ɛ symbol ni mith. Ɛ jɛn bi in car te nhial. Ɛ jɛn bi in dɛɛr dɔkɔɔr. Ɛ jɛn bi in tɔ̱ɔ̱c in te dɛɛr. In ku la juac wecdan ɛ Greenland. Ɛ jɛn ni mi nan. I̱ banɛ wakä Makal kɛ ŋa̱n kulɛ wä Makal ɔ. Nɛ i̱ wä ko̱r Makal tɛɛr kɛ ŋa̱ni. Ba̱ny kɛ kuac lual tha̱a̱n piny ni gua̱a̱mɛ. Ba̱ny kɛ mac wut piny kɛnɛ Pagak ni gua̱a̱mɛ. Ba̱ny kɛ luŋi cuk piny ni gua̱a̱mɛ. Kumɛ ja̱ rɛy lɔɔkä kä wa̱a̱t ja̱ŋä yuac. Wa tɛɛr ko̱r Makal kä ca nɛmɛ ba̱ny jɔk. Ɛn bɛɛr na ni ji̱n i̱ wä la ja nyuuth i̱ temɛ tëëkɛ symbol mi nyuuth. Mi nyuuth Junubi thi̱n. Ɛn ni jɛn bi̱i̱n ca̱ri ci wä yiath nhial. Bi̱i̱n tɔ̱ ji̱n an ciɛ din a ciɛ jɛn di la kɔɔrɔ ŋu kuël lot ɔ mi nan. SPLA a lem mi nan mi riek wic. Bi yil nan ca rɛɛt la square nɛ min te piny min te däär. Nyuɔth ni subat gua̱a̱k yɛ tɛɛr a ko̱r thi̱n mëë wa mec nööŋ thi̱n. Te biɛl an ni ca̱r tëë nhial. Te liŋ li̱th kɔɔran. Te jalap kɔɔran. Te liŋ li̱th kɔɔr jalap. Te Te juac kɔn tekɛ ciökni kɔn piny. La green na. Ɛ jɛn bɛɛr nɔmɔ. Bi lual nan ca moc kɛ kuɛli da̱ŋ 11 kɛ ŋa̱ni kɛ ni lual kɔn. Ni da̱ŋ 11 kɔn ŋa̱ni. Ɛ biɛ ku lath wi̱i̱du ciɛ bɛɛr nan tëë mi nyothɛ mi dee nyoth. Tëë symbol mi nyothɛ mi dee na nyoth kɛ jɛ ɣɔn nɛnɛ ti kɛ Jinubin. Ɛ kɛn yɛn ɛn ɛ kɔk na. Ni liŋ li̱th ɛmɔ. Mɛ go̱o̱ri kumɛ du mɔ kumɛ ro̱l nath. In na bäkɛ kɛl. In na in Nuäär power. Cɛ jiath thiec yɛ kä mɛ lual ɛmɛ ŋu lot ɔ. Bi ɛ lual ɛmɛ mɛ tekɛ kuɛli da̱ŋ 11, kuɛli 11. Star da̱ŋ 11 kɛ ŋa̱ni. Kä Jinub Sudan. Yɛn cual na nyɔk ɛ loc jɔk kɛ jɔk jɔk. Wen na kɛ wä nhiam. Kɔn guɛcnɛ ni min ca lat. Kɛ ɣöö mi cieŋ kɛn ɛ wä lɔɔcni wen ɛ wee ci Nueeri nyieny kä rɔɔdiɛn kä cu ja̱ŋ ɔ ben. Kɛ gen ci ben a ben buk. Ɛŋa cɔɔl ɔ? Cɔɔl jɛ ram ɛ ca lar di ja̱ŋ kɛ cieŋ i̱. I̱ gat ɛmɔ mɛ jɛ cɔɔl i̱ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Please. Naath ɛ kɛl kiɛ Nuäär ɛ kɛl. Cɛ dee ruac kɛ riet ɛ tɔ̱. Bi cɔl i̱ Nuääri biakä lɔw thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ. Guɛcɛ duɔ̱ɔ̱r jɛn ɔn duɔ̱ɔ̱r ci wä ben ɔ cɛ wä beni. Gat i̱ cikɛ gul kac raar baŋ kac kɛ raar gul kɛ te mi lot kɛnɛ. Ɛn Tuny Nyaŋ Gat Kaal. Kɛnɛ gat kek Töl Ciɛk kɛ Bol. Gulɛ kac raar la ɣɔn ɛn ɛ ŋäc kumɛ kɛ. Kɛ duŋ ci kumɛ kɛ ŋäc ɛ. Ci gin cip cɛ dee ben. Palɛ ko̱r. Duɔ̱ɔ̱r ɛn ci ben ɛ luɔ̱ŋni ni wi̱dan thi̱n. Ɛ jɛn dee yɛn lat nɔmɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi cɔɔl kumɛ kenɛ government cɔɔl, government cɔɔl ɛ yɛn. Yɛn CID ni kɛ yɛn cɔɔl ɔ. Tin bi Lɔw bɛ näk. I̱ bia kɛ na̱k kɛ nɛy, i̱ bia luäk kɛ nɛy kɛ riey nhial. Riey nhial ɛ tämɛ mɛ bɛ kulɛ yɔr jɔk ɔ ca lo̱k ɛ Kiir ɛn jiök ɛnɛ kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ Bol Mel. Bia kulɛ wäni bia thiac bia wäni. Thaŋ ciɛ wec gua̱a̱r bä pɛk inɔ. Ben dee nyɔk mi mat yɛ thi̱n. Kɔn diaal kɛ kɔn Nuääri kä kɔn diaal nhɔk kɔn unity. Ji̱n mi lat i̱ duŋ Nuäärä mi ci na näk. Please cu yɛ wa lat i̱ la ɣöö moc i̱ thokdu kɛ liac. Cu i̱ wa lat i̱ la ɣöö moc i̱ thokdu kɛ liac. Lat dee la happen. Ɛ mi duer ɛ ram mɔ biɛ latdɛ mi wut tɔŋ liee mi jɛn tekɛ duer ɔ dee jiök ɣöö ji̱n ti kɛ duer ci Lɔw rɔɔdiɛn dee näk. Kä ŋa cɔɔl ja̱ŋ ɔ kɛnɛ Uganda. Ram ɛmɔ dee nyɔk jiök ni cap ci cäpɛ cap jiääk ci gaa Lɔɔkä dee win juɔc raar rɛy ti̱i̱ni. Kɛ ɣöö cäŋ ci na ku keen ɛn te mi maar rɛy pi̱i̱ni nyac kam wi̱i̱ni yɛ ŋuɔk kɛ pi̱w. Mi cikɛ pɛɛr rɛy pi̱i̱ni bikɛ na luɛl. Ɛ jɛn dee yɛn nhɔk ni mɔ. Wec gua̱a̱r ciɛ ruac mi gɔaa. Ciɛ ruac mi gɔaa kän. Diëël ni kɛ dämandan ni gat yiëël kɛ ruac jɛ i̱ tok ruac. Mɛ wiee ni kɛ mɛr tëëkɛ 2 day ruac. Wiee ni kɛ mɛr. Cɛ ro̱l lual cɛ rɛn däär, cɛ rɛn däär ɛ kärɛk. Cɛ thar ɛ cuɔ̱ŋ nhial i̱ wi̱cdɛ tiɛɛr piny. Gaat ri̱wdan gaat bikɛ li̱w thilɛ puɔ̱th gaat. Kɛ ɣöö te mɛ ɣöö ci guur kuëth thaarɛ. Kɛ ɣöö ci lɛn lual ɛnan ciɛ kuɛth kɛn ji̱ kɛ kɛɛl ɛ ɣöö ci guur kuëth thaarɛ ciɛ kui̱c. Kä gat mi ci gua̱n kuëth thilɛ puɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ puɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n completely. Ɛŋuäni ciek muɔɔr mi ciɛ kuɛth. Ɛ jɛn wal la cɔl ɛ man dapä la wä. Mi wal lɔcdɛ wä ŋok. Bi gatdä bi li̱w. Kiɛ bi nyaadä bi li̱w. Kɛ ciek nhɔk ɛ gat ɛlɔ̱ŋ. Wut mi ciɛ kuɛth da wi̱c da yiäk kä ji̱ completely. Ɛn li̱w gua̱a̱ yɛ gua̱a̱ mɔ ca wëë gua̱a̱du ca wëë gua̱a̱ kunyädu. Min ci lat ji̱n gat yiëël ɛ jɛn ɛ jɛ lar i̱ Lɔw mi li̱ŋ kɛ kɛ ji̱th kɛn te ti wi̱i̱diɛn tɔ̱. Yiël ɛmɔ mɔ cɔal ji̱ mɔ ba gɛth, ba gɛth ɛ bi dɔ̱ŋ carɛ. Yɛn ɛ dämuɔɔr ɛ gat yiëël. Kɛ ɣöö ciakä ya̱r ɛn täämɛ mäny yiëël Malual. Min daap mundɛ cia ya̱r. Thank you very much. Ɛn dämandu rɛy col bä pɛ̈k in gua̱a̱m ɔ thil gua̱a̱ wa̱thi̱n. Ɛn dee jɛ ŋä, dee jɛ ŋä, dee jɛ ŋä dhal, dhal lat in dee latdɛ. Dhal ŋä. Dhal ŋä. So ɛn bä pek in gua̱a̱m ɔ Gatluak Rɛt bɛ rɔ rɔmɛ. Ba thil nɛy ti bi wä kä Makal ca bi ba̱ny kä Waat, kä ca bi ba̱ny kä Yuay, kä ca bi ba̱ny kä Nathir, kä ca bi ba̱ny kä Maiwut kɛn Pagak. Kɛ Loŋ Cuk ca bi ba̱ny thi̱n. Ba kɔn ti̱i̱ni thi̱n kɛ ti̱eeny jɛ SPLA banɛ kulɛ wä kä Makal. Thank you very much. God bless you. Nɛy ti naath. Ɛn dämandu rɛy col. Thank you.